Halo, assalamualaikum. Berjumpa lagi dengan channel saya. Bila yang suka dan yang ikhlas ya, suka dan ikhlas ya, di subscribe kalau ya.这当然是政府的，这个是政府的啦，对啊，政府嘛是，哎呀，不可能讲改啊。我这几啊十年嘛无来啊，无来吃啊，来阿姐。这个是山地人在表演啦，以前是都有啊，这嘛有。有啊，你看嘛，也真水啊，拢拢樱花。对，哇，这个这么大，这么大，要先注意嘿哟，好笑，这里哎，这里的孙啊，乖啊，这都爱耍的，先注意啊吼。放烟花了，这不知烟花抽奖上，这都这么富的。哦，对啊，对啊。itu ada pasar, pasar, pasar gede. Ada dua, lebih empat orang setoran itu.Itu yang tadi itu teman aku kemarin. Dan dia tempat sapu raya. Iya, Mbak. Kenapa senang pakai sapu? Hah?